Tere, head õed ja vennad! Mina olen Meelis Amazing Grace kogudusest ja tahtsin teiega jagada mõned mõtted, mida Jumal on mulle südamele pannud. Me elame praegu siin sellises eriolukorra tingimustes, kus meist enamike elud on vähemal või rohkemal määral teistsugused, kui me oleme harjunud ja kui võib-olla meile päris meeldiks. Tegutseme ja töötame ka siin võib-olla sellistes natuke improviseeritud oludes. Ei saa kohtuda näost näkku nii, nagu me oleme harjunud ja tahaks inimestega, kes on meile kallid. Loodetavasti ei ole sa kaotanud tööd või osa oma tööst ja sissetulekust, aga paljud muidugi on. Ühel või teisel määral me oleme kõik praegu eriolukorras ja nendes oludes ka, kui ma usun, me kõik nagu mõtleme, oleme mõelnud, et Jumal, mis see on? Mis see on? Ja nii olen ka mina küsinud ja kuidagi Jumal on mulle andnud kuidagi sellise rahu, et paljugi võib olla muutunud, aga Jumal on alles ja Jumal ei ole muutunud. Ja ma usun, et meil ei ole põhjust arvata, et see praegune olukord ükskõik kui kreisisega ei oleks, et see nagu poleks Jumala kontrolli all. Ja Jumal on pannud mulle südamesse tõesti selle rahu ja kui need ajad selliseks muutusid, kui ma lugesin piiblit, siis ma nagu järjest sattusin ka selliste kohtadele, kus Jumal on nagu maailma sellist hädasid ja hävingut isegi saatnud nagu sellise puhastamise eesmärgil. Et näiteks lastele piiblit ette lugedes meil nagu korduvalt on tulnud ikka see Noalaeva lugu niimoodi siin just viimastel aegadel, mis meenutab seda, kuidas Jumal ühel hetkel pidi lihtsalt midagi tõsisemat ette võtma, et selleks, et maailmas natuke sellist puhastust tuua. Ja Vanas Testamendis ma sattusin lugema Aamose peatükke seal alates 6. kuni 9. et seal on ka nagu Iisraeli hävingust ja kuidas issanda kohtu eest ei ole pääsu. Et see kõik on kuidagi kõnetanud nagu mind, et see praegune on kuidagi osa Jumala plaanist ja kuigi see näib kohati õudne ja noh, ta ongi õudne ja tõsine, et siis ometi meil kristlastena ma usun, me võiksime hinges olla rahulikud, et see on siiski Jumala kontrolli all. Siin samas Aamoses siin ütleb ka nii, et ometi ei hävita ma Jaakobi sugu sootuks, ütleb issand, sest vaata, ma annan käsu ja sõelun Iisraeli sugu kõigi paganate seas, nõnda nagu sõelaga sõelutakse, ivagi ei pudene maha. Et see annab nagu seda kuidagi selle, nagu kõnetas see sõelumine. Ma usun, et praegu on ka ühiskonnas toimumas selline sõelumine. Et selline tõekspidamiste ja väärtushinnangute sõelumine. Et mis siis on nagu oluline, mis siis on nagu tähtis. Ja samas annab siin nagu lootust, et noh, see on sõelumine, et ainult see ebavajalik sõelutakse välja, aga väärtuslik jääb. Et siin ütleb ka, et päevad tulevad, ütleb issand, mil kündja jõuab järele lõikajale ja viinamarja sõtkuja seemne külvajale. Siis tilguvad mäed värsket veini ja kõik künkad sulavad. Siis ma pööran oma Iisraeli rahva vangipõlve. Nad ehitavad üles hävitatud linnad ja elavad neis. Nad istutavad viinamägesid ja joovad nende veini. Nad rajavad rohuaedu ja söövad nende vilja. Et head ajad on tagasi tulemas ja see vahepealne aeg on lihtsalt vajalik sõelumiseks ja võiks öelda, et selliste
nagu selliseks tulepuhastuseks ka, et mingid asjad, mis on ebavajalikud, valed, väärad, et need peavad nagu kaduma. Et see on nagu tuleproov paljudele asjadele ühiskonnas globaalselt. Ma usun seda tõesti. Ja kui ma olin nagu piibli lugemise ja palvetamisega nagu sellisele tunnetusele jõudnud, siis meenus mulle, et see oli umbes nädal enne selle eriolukorra välja kuulutamist. Mul oli selline juhus, et Jumal saatis mu üks päev Pärnusse tööalaselt. Mul oli nagu väga palju teisi plaane, kuhu oma tööd sellel päeval tegema minna. Mul on töö on selline üle Eesti ja kõikide teiste Eesti kantide sellised tööplaanid tollel päeval erinevatel põhjustel kukkusid kokku ja kuigi ma ei plaaninud absoluutselt Pärnu minna, kust ma olen pärit, siis sellel päeval ma just Pärnusse läksin ja ma pidin seal ühe oma kliendiga tema auto ülevaatamiseks, mu töö on seotud autodega, pidin saama Pärnus kokku ja millegi pärast leppisin ma selle kokkusaamiskoha hästi lähedale minu sünnikodule, mis on Pärnus, mis oli üle 11 aasta juba tühjana seisnud, sest sinna kõrvale ehitati elektrijaam ja see elektrijaam ostis mu vanematelt selle maja ära üle 11 aasta tagasi ja sellest ajast oli see maja seal lihtsalt seisnud tühjana. Ta oli alles, aga ta oli tühi. Ja ma ei ole seal ammu käinud ja millegi pärast leppisin sinna selle kokkusaamise. Ja kui ma siis sinna jõudsin, siis ma nägin, see maja põles. Et see ei ole nägemus, see päriselt juhtus. See maja põles just sellel hetkel, kui ma sinna läksin. Ma läksin lähemale, seal oli juba päästeamet ümber ja kõik. Ja mul tekkis vestlus seal nende päästeametnikega ja selgus, et õnneks ei olnud see maja kuidagi ise põlema läinud või kodutute pandud põlema, vaid päästeamet ise oli selle pannud põlema. Toimus õppus, harjutati maja kustutamist, aga selle käigus ometi plaaniti just sellel päeval, just nendel tundidel see maja maatasa maha lasta põletada ta ära. Et lõpuks oli otsustatud, et pärast rohkem kui 11 aastat, et just sellel päeval, just sellel tunnil tuleb see nüüd maha põletada. Ja Jumal oli mu juhtinud just sinna, just sellel hetkel, et ma näeksin selle maja põlemist. Ja siis mul kuidagi seostus sellega, et nii nagu ma nägin, nii nagu Jumal tahtis, et ma näen selle maja põlemist ja sellega koos nii vaimulikus mõttes kui ka füüsilises mõttes nende asjade põlemist, millest oli mis olid kuidagi minu sellised aluse pannud minu nendele väärtushinnangutele ja elu eesmärkidele ja arusaamadele, mis tänaseks päevaks, kus ma olen kristlane, ei päde enam. Et need nüüd põlesid ära. Tähendab, enam ei olnud nende aeg. Et mitte kristlikus peres kasvanuna kõik need asjad ja need jutuajamised ja kõik see, mida ma olin sellest majast kaasa saanud, need enam ei päde. Need ei sobitu tänasesse päeva ja need põlesid seal ära mu silme all. Ma pidin seda nägema ja siis mul nagu pilt läks kokku, et see, mis praegu toimub, see on ka omamoodi nagu tuleproov, kus enamuse inimeste väärtushinnangud pannakse nagu tõeliselt proovile ja suure leegiga põlevad ära need, mis nüüd uues olukorras, mis praegusesse aega nüüd enam ei sobitu. Mitmed valikud, puudutagu need tööd või pere, paljud inimesed praegu veedavad oma peredega nii palju aega koos, kui nad ei ole tavaliselt saanud teha või harjunud tegema, ja selline töö Jumala staatusesse tõstmine, selline väärtushinnang praegu põleb suure leegiga. Inimesed taas avastavad selle pereväärtuse praegu olude tõttu. Või ka töövalikul, et praegu paljusid töid ei saa praegu teha paljudes valdkondades. Inimesed
hindavad kiirelt ümber oma sellised tõekspidamised ja valikukriteeriumid ka töövalikul. Ollakse valmis tegema hoopis sellist, mida varem võib-olla millest iganes tulenevalt kas uhkusest või millest iganes kuidagi peeti sobimatuks temale või et ma olen väärt midagi muud või mis tahes. Et või ka meelelahutuse osas. Kinod, teatrid, kõik sellised meelelahutused on kinni. Et selle asemel meil on võimalus meelelahutust nautida oma perekonnaseltsis ja tõesti kuidagi hinnata ümber, et kas see meelelahutuse tase, millega me oleme harjunud, kui hädavajalik see on. Et ja samamoodi ma usun, et kui räägitakse nagu sellest, et need teenused praegu toimivad, mis on eluks vajalikud, et siis ongi, et inimesed pannakse nagu mõtlema, et mis siis on eluks vajalik. Ja kõik see, mis sõelutakse välja, mis ei pea tuleproovi vastu, see põleb praegu suure leegiga, iga sekundiga praegu meie ümber siin ühiskonnas. Ja miski ei ole enam samamoodi, kui see kriis lõpeb. Asjad on kindlasti teistmoodi. Ja ma usun, et praegu on ka täpselt see õige aeg, kus me iseendasse vaatame ja tõesti isiklikult puhastuma. Ma usun, et see aeg on meile praegu antud, kus me saame isiklikult puhastuda ja ma usun, et see on praegu selline andestuse aeg, kus me otsime ise Jumalat ja Jumalalt andestust selles osas, mida me oleme varem valesti väärtustanud või valesti teinud. Ja samas aeg, et me anname teistele andeks, kaalume oma südames läbi, et kelle vastu me midagi veel kuidagi tunneme sellist negatiivset, kellele me ei ole äkki andestanud. Otsime püha vaimuga koos iseendast neid vastuseid, et kellele me peaksime andestama. See on praegu hea aeg, iseennast ka lasta puhastada seespidiselt. Ja uskuda, et asi on Jumala kontrolli all, ükskõik kui hirmus see ka ei tundu. Et see on Jumala plaani osa. Ja seega ei ole meil ka põhjust muretseda. Et veel andestamisest, et kui Jeesus on ka öelnud, et kui te annate inimestele andeks nende eksimused, siis annab ka teie taevane isa teile andeks. See on praegu see aeg. Ja ei ole vaja muretseda, sest Jeesus on ka öelnud, et kes teie seast suudab muretsemisega oma elule ühe küünragi juurde lisada. Mitte keegi. Jeesus on see, kelle poole vaadata. Ja Jeesus ütleb, et ärge hakake muretsema. Praegusel ajal on väga lihtne hakata muretsema, eriti kui sa oled kaotanud töö või osa sellest, et kuidas ma saan hakkama ja äkki mind koondatakse ja äkki see kestab veel kaua ja kuidas ma hakkama saan. Ka ma ise olen kaotanud oma ettevõtluses peaaegu kõik töö. Aga ma ei muretse, Jumal annab rahu, sest Jeesus on öelnud, et ärge muretsege, mis me sööme, mis me joome, millega me riietume. Otsige esmalt Jumala riiki ja tema õigust, siis seda kõike antakse teile pealegi. Kasutame seda aega, vennad ja õed, ja otsime Jumalat. Ja ma väga palvetan, et tõesti me näeksime praegusel ajal inimesi otsimas Jumalat. Inimesed, kes veel varem ei tundnud Jumalat, et nad nüüd sellel tuleproovi ajal, sellel läbisõelumise ajal tunneks kutset Jumalat otsida ja leiaks selle. Võib-olla on ärkamise aeg lähedal. Et ma väga loodan, et me näeme usule tulekuid praegu. Ja ma palvetan ka, et issand, ma tänan, et me võime olla muretud ja julged, et ükskõik kui hullud ajad ka praegu ei oleks, et me usume, et see on sinu kontrolli all. Me usume, et see on sinu plaani osa. Me usume, et see on lihtsalt üks tuleproov, üks väärtushinnangute ja valikukriteeriumide sõelumine, läbi mille me muutume puhtamaks ja paremaks ja seeläbi kogu maailm muutub puhtamaks ja paremaks. Ise ma palun, et sa hoiaksid ja kaitseksid iga meie venda ja õde
Jeesuses. Hoia meid, hoia meie tervist, võta ära kõik meie hirm, anna meile oma taevalik rahu. Juhi meid andestust paluma ja andeks andma teistelegi. Anna meile meie igapäevast leiba jätkuvalt. Ja issand, ma palun, et me näeksime palju Jumala otsimist ja usule tulemist siin lähiaegadel. Issand, seda me igatseme. Tänu sulle, Jeesus, et me võime olla sinu rahus. Aamen.